Volunteer. Chwng belai khe MDC bai chwng bwswk jora twi khe chini ex minister bo phaikha. Nono belai kheno hambai chini media takhuk chwngno. Tini chini TWF achaimani fifth foundation day, 6 tarik June. Hwnkhe obo chwng tini 17 Pekwarjala Jonmojoy Nagar ni wngwi chwng o jaga Noai Auditorium Hall o obono tini celebrate khlainani thangwi tongo. Chini bisingo tini borom gwnang MLA, borom gwnang Biswajit Koloi phai sokpaijak. Tei otro elakani chini former EM rok phai sokpaijak, befitting manner o chwng program khlaiwi thang tongo. Chini TWF ni president bo tongo. Kaham khlaiwi naithok le chwng tini khlainani bagwi chaitolai tongo. Obo khe bo jaga biyang biyang area ni phai o tini? O jaga chini motamuti 17 Pekwarjala Jonmojoy Nagar o 20 ta VC tongo. Hwnkhe 20 ta VC ni bisingo nini Golaghati, 17 Golaghati bo khopjago, ayang ni bo sokpai o jaga. Hwnkhe nini Khoyerpur ni bo tongo, 12 Takarjala ni tongo. Abo hai khlaiwi charta assembly constituency ni kisa kisa khe naharjagwi 20 ta VC, obo hwnkhe 17 Pekwarjala TTAADC ni constituency, obo ni wngwi no obo tini celebrate khlaijak. Tini nograi to chini kwbangma guest phainani kok. Hwnkhe tabuk at present sokpaikha chini borom gwnang MLA, 12 Takarjala ni chini borom gwnang Biswajit Koloi, honorable MLA bo sokpaijak. Hwnkhe twrwk twrwk bwrwi rok bo jotono phai tongo. Abono karwi chini TF ni protinidhi rok phai sokpaijak, tarpore nini TWF ni protinidhi rok phai sokpaijak, prai almost 70-80% guest rok chini phai sokpaijak. Just tabukno chwng bisingo habwi chini program bo chengnai. Tini ang belai kheno kha kaham yapharo jotono, chini sara Tripura ni chini joto TWF rokno chini bubagrano khulumung yapharmani bisingtwi borokno bo ang belai kheno kha kaham yapharo. Tei chini jara Tipra Motha wng tongnai, chwng khe three in one asole. Jara Tipra Motha, TWF, YTF joto tongnai rokno tini ni salo belai kheno ang kha kaham tei chobani chibai yapharo. Bwskang salo chwng teibo thansa khlaiwi agogwi thanglainai, chini je manthai sokthai rokni bagwi je movement khlaiwi tongmani abono manya sak chwng o jaga saktharwi samung khlainai, Maharajano logi rwnai, thansa khe tonglainai. Obono ang message rwna muchungo. Hambai.